Do. Martha. Mae'r llais aeron I gael fan hyn I chi. Mae sawl mis ma. Chi'n golew? Golwg wedi blino arno chi. O, I fyr I cysgu lot diwrnod yma. Hel meddyliau. Rhywbeth fel na. Un beth cas yw ni. Golden Virginia. Do, do. Mae gwerth 20,000 I gael fyna, Olia. Mae'n o job wrong, Melifarni. A na gym ar ffarmos mae'n neud i'w gwenwyno wedyn. Dyw Jack ddim wedi cael llawer o comforts ar hyd I os. Byddai'n haeddu am beth busnes. O honna yw'r fenyw efe. Pisyn bach poth, glywes I. Mintis I Sianco hefyd, please, Emil. O chwch chi yn y gyd? Dych chi feddwl. A gofan o'n di fe? A gofan beth? A gofan ma wedi ffansio'r twlc ma hi. A dim y mochyn. Hwyl nawr, Emil. Martha, dim ond tynnu cwrs o'n I. Martha! Oh, Emil, chi'n golew. So chi wedi galw mewn ers bel. Ysio mae Jack, clywed I bod e'n gwella. Cwrein iddo fe. Oh, chi'n garedig iawn. Cofiwch fi ato fe. Ydw ei lan I wele cyn hir nawr. Chi'n edrych yn well nag I chi wedi edrych ers bel fyd. Wy'n falch o weld bod pethau mynd yn dda I chi, Martha. Wy'n falch iawn. Diolch, Emil.